Hello guys, para pemirsa Bikers Daily 62. Pagi ini lagi di dalam tenda. Suasananya hangat tapi di luar dingin, karena gue pakai sleeping bag pakai kasur angin, terus ada buat naruh dompet di situ ya. Kita bisa dengar suara burung-burung nyanyi, karena pagi ini bagus banget, indah. Di luar tuh masih gelap tapi udah mulai terang. Nomor L6 spot gua di camp. Burung banyak banget tuh, bangunin, suruh bangun belanja spare part. Bener deal. Kita lagi tiduran dulu nih, masih enak di dalam, hangat. Bangun ntar minum teh atau kopi, baru mulai keliling lagi belanja. Oke guys, I'll see you again later.